Хакасии появится новая награда. Её будут вручать женщинам, внёсшим особый вклад в развитие семейных ценностей. С такой инициативой выступила Лига хакасских женщин «Алтынай». Какие шансы на её реализацию, узнал Пётр Пермяков. Белоснежные вершины уходят ввысь голубого неба на 2318 метров. Это Борус, одна из красивейших и загадочных гор Западного Саяна. Эти живописные места уже тысячи лет окутаны легендами. Более того, им приписывают чудодейственные свойства. Предания гласят, что у подножия Боруса, там, где зелёное море гор встречается с бурными потоками Енисея, жила хакасская прародительница, покровительница детей, богиня Ымай. Страдающие бесплодием женщины испокон веков тянулись сюда, чтобы заручиться силой этих мест. Эти традиции сохраняются до сих пор. Учёные уверены, изучение культа богини Ымай имеет особую историческую ценность. Но пока вся забота об этих местах лежит на плечах Лиги хакасских женщин. Мы построили там столы, стулья, скамейки, очистили всю эту дорогу, очаг отремонтировали. Но на второй год, когда мы приехали, всё разворовано было, всё разорвано, всё разбросано, даже берёзки были срублены. Лига хакасских женщин предлагает обустроить в живописных местах обитания богини Ымай музей под открытым небом. Оказать содействие активистки попросили депутата Госдумы Сергея Сокола. Ещё одна идея — появление в Хакасии новой награды «Ымай-иджи». Её будут присуждать женщинам в Хакасии за особый вклад в развитие семейных и духовных ценностей. Эта работа — одна из основ поддержки самобытного хакасского этноса. Голос коренного населения в Тыве слышен более убедительно. То же самое в Республике Алтай. Посмотрите на Татарстан. А здесь как-то мы немного забываем о том, почему мы вообще республика и почему мы субъект федерации. И вот это как раз наши исполнительные, законодательные, представители любой власти нужно всегда помнить и всегда ставить во главу угла. Решению социокультурных вопросов будет оказана поддержка на федеральном и республиканском уровнях. Финансовые затраты в данном случае незначительные, но это позволит внести существенный вклад в дело сохранения языка, культуры и древней истории коренных жителей республики. Первым делом будет реализована идея по созданию новой награды для женщин Хакасии. Пётр Пермяков, Арсений Симонов, «Вести Хакасия».